Aphrangsi radio karju kedo-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini ladak Bongosomar atum pen tomo kethan, hirjir kehir, ason ason alam chingki chethanji aphansi chesik ponlo. Lasi Bongosomar atum pen tomo hirjir haihui parjuji aphrang alanglitum aphan aphrangsi amen haihui arju ponpo. Lasi alanglitum aphan aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. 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 Tangte aphrangsi amen si arju ponpo. Pu nidung kedo aphansi aphrangsi amen arju ponpo. Nangmen chethanji ma bongso? Nangmen kopulo? Prakash Ingti, nelipo amen ke Harsing Ingti, nelipei amen ke Bibika Terangpi. Non ko-an angdeng si charli bomlo? Kethom angdeng. Kethom angdeng. Tangte non charli bom a-school amen ke kopulo? Jordan Langso LP School. Choro piklo. Tangte puthot abongso aphan arju ponpo. Nangmen chethanji ma? Neli men ke Athir Timung. Nelipo men ke Jelsing Timung. Nepei men ke Rosmi Ronghangpi. Non ko-an angdeng si charli bomlo? Kethom. Nang non kedun bom a-school amen ke kopulo? Jordan Langso LP School. Choro piklo. Non puthot abongso aphan arju ponthupo. Nangmen kopulo? Neli men ke Sarkanghon Ingti. Non ko-an angdeng si charli bomlo? Non phli angdeng si charli bomlo. Tangte nangpo lapen nangpei amen chethanji ma? Chethanpo. Nelipo amen Khorsing Ingti lapen nelipei amen ke Resma Teronpi. Tangte non nang kedun bom a-school amen ke kopulo? Jordan Langso LP School. Tangte nang non kedo bom arong amen ke kopulo? Parsam Tokbi arong. Choro parpiklo. Tangte non puthot abongso aphan arju ponthupo. Nangmen chethanji ma? Nemen ke Langborson Kramsa. Nepei amen ke Moina Timung. Nepo amen ke Sinot Kramsa. Ne kecharli angdeng ke phli. Tangte nang kedun bom a-school amen ke kopulo? Jordan Langso LP School. Tangte nang non kedo bom arong ke konatlo? Rongjinong. Choro piklo. Tangte non puthot abongso aphan arju ponpo. Nangmen ke kopulo? Neli men ke Sotkuru Ronghang. Nelipei amen ke Rujuni Kropi lapen nelipo amen ke Kapar Ronghang. Non ne kecharli bom school amen ke Jordan Langso LP English School. Non ne kecharli angdeng ke phli. Ne non netum arong amen ke Parsuram Tokbi arong. Choro piklo, anuttin abongso atum aphan sitame. Tangte non tomo hirjir kethan kaparju pon le pangcheng ponlo nang ma? Tangte pini hirjir kaparju pon cheng-ik ke komatlo? Tangte pini hirjir kaparju pon cheng-ik ke bongso Prakash Ingti ahin pen le arju ponlo nang. Tangte bongso Prakash, pini kopi ahirjirlo kaparju ponji ke radio karju arat atum aphan? Arnam kardom. Arnam kardom. Tangte anuttin sitame bongso Prakash Ingti along le arjudun horlo nang dei. Chinine Hemphu, komatlo nangli, nat chematu ma, la-an ne kanghon, la-an ne jinso, nang ne kelang, nang henlo arni, nang henlo chiklo, pi the-ang adap, nang henlo inghun, nang henlo arve, sok seng reng chenam, la tomon kangsap, javir adap reng, pran keme aphan, long unlo lahai, keme adap an, Hemphu la nangkam, mathasi nangphan, nanghuver netum, la nangkam do-an, la netum aphan, ko-an ne kanghon, than thekthe chenam, tokbang Longkam Teron. La-an avelo ma? Non asi kaprek parjuji ason dolang ma? Avelo. Tangte non puthot abongso atum pen arju ponthulo nang, non matlo kaparju ponji ke bongso Athir. Tangte non Athir along le anuttin abongso ta arjudun horlo nang dei. White sheep, white sheep on a blue hill. When the wind stops, you all stand still. When the wind blows, you walk away slow. White sheep, white sheep, where do you go? An avelo ma? Asi kaprek dolang ma? Avelo. Choro piklo Athir Timung aphan ta. Tangte non puthot abongso aphan arju ponlo nang. Non puthot bongso Sarkanghon Ingti ahin pen non hirjir parju ponpo. Ahirjir amen ke kopulo? Arnam kardom. Arnam kardom. O nang Hemphu kethe Arnam, choningri kardom nangphan. Sining pirthe aber adang nang Hemphu chenam, nang dobom sonsuri arje chini un-e nangphan. Longri longpak longku longdang dopen nang arje do-an. Jakong hora bidi sore chelang do chinghon do-an. Nangsi la pajir abang, netum kesung duk la nangsi kapajok abang. Lasi Hemphu kaike adap choningri kardom nangphan. An avelo. An avelo. Asi kaprek kaparju dolang ma? Avelo. Choropiklo. Tangte non puthot abongso pen arjupon lonang. Non puthot Longbirson ahin pen arjupon lonang. Tangte Longbirson, pini nang kopilo kaparjuponji ke? Ahokpet kangsai. Ahokpet kangsai ke tomo ma? Tomo. To tangte tomo le anuttin sitame arjudun hur lonang de. Ako ahut rong ajang riso pen recho asopo jirpo chibilo. Latum bihek penta rong jir-oi rapet lapen recho asopo kapinkhat aling si jangreso ta kroidunbomlo. Arnisi latum jirpo banghini rit naidung along juidamsi thengpi angsong vo kardon lapen longle along thijok phakleng kadondi theklonglo. Lasi latum pham totlo. Jangreso abang ke dondi along lapen recho asopo ke thengpi angsong si pham totlo. Pham tot kangdet aphi hem chevanglo. Ingthur ponpe puthot adap rong ajang riso aphan ingthur ponpe si recho asopo ke pham langdamlo. Longle athak apham ke okhi si kedan, thengpi angsong ke votirikpo si kedan theklonglo. Lason theklongsi recho asopo ke matha dingsi okhi abang thengpi angsong lapen votirikpo abang ke longle athak ketot apham along kokkangsi hem chevangjuilo. Rong ajang riso abang ke hem si recho asopo apham inghong dinglo. Recho asopo ke narlo ang aphi jangreso along vangsi pham chelangdam lonang pulo. Jirpo banghini damsi pham chelangdamlo. Longle athak apham votirpo lapen thengpi angsong okhi kedan theklongsi recho asopo ke aning cheparongpiklo. Bonta rong ajang riso abang ke aning chepa-oilo. Okhi pen votirikpo apham ke kedan alamthe jirpo banghini angbong chehevoi sailo. Laso alam cho abang recho angno ta leroklo. Recho ta matha dingsi pinkhatlo. Nangtum bang aphan penap adap nang ingsaipo. Nangtum ta vangdaprang non. Recho kapinkhat atengsi rong ajang riso atum ta hem chedamlo. Lapen ajirpo rit ajang riso aphan chehangdamlo. Recho ta kadokave aphan birta pisi ahem along phalo. Puthot arni kadokave chetongpetsi chakri chikor atum aphan okhi lapen votirikpo apham pham kedan adim toisi palangdamlo. Pham kedan adim kelangdun atum nangle thu-et ta rong ajang riso latum rit ajang riso jirpo po nanglelet lang. Inghongbom pen penang ajir kiding rong ajang riso lapen rit ajang riso nanglelo. Chetongpetsi chakri chikor atum okhi lapen votirikpo pham kedan alam thanlo. Rong ajang riso ke longle athak lapen recho asopo ke thengpi angsong si ketot. Chakri chikor aphan kaduk keduk aphan pham kopisi kedan ma recho arju thulo. Okhi ke thengpi angsong lapen votirikpo ke longle athak apham si kedan pu thandunlo. Rit ajang riso abang matha dingsi recho aphan thanlo. Hemphu netum ta vang daprangji pulo. Sita tovar kung along nutun nutheng atum thengpi angsong, thengpi angphar kachosok lapen plipli atum lang arlo Sangti arlong kachonglek kelangdun dak nangle keder iklo. Jangriso alam arjulongsi recho pulo. Ok ok atum thengpi angphar kesok lapen plipli atum sangti arlong kopusi kachonglek dam thekpo, lake ahok kali. Jangriso puthulo, Hemphu okhi ta thengpi angsong arlu si thengpi angphar kesok dam pen kopusi ham kedan dam theklo. Laso alam ahok ahokji ma? Recho matha dingsi puthulo, ahok tema lang a-ok thengpi angphar chosok dam thekthe lapen okhi ta thengpi angphar sok thekthe. Lasi okhi abang longle apham lapen vutrikpo abang thengpi angsong apham si kedan pu alam pasai si okhi abang jangriso apham pidundetlo. Son lo, Longbirson kethan atomo jume ma juno lo? Jume. Jume o di. Tangte Longbirson asi kaprek kaparjuponji ason dolang ma? Dolang. Kopilo? Non ta tomo ma? Kopi atomo lo? Sarbura hen ke-e. Sarbura hen ke-e atomo. To tangte ako Longbirson along le ahut arjudun thulo nang de. Ahut isi elong adim sarpi sarbura banghini dolo. Arnisi sarbura inglong arit hen edamlo. Hen ke-e ahut ijon asirung thekdunsi pulo, phu hen ke-e ke lapu kali, ahen updetsi e nangji, anlote arong kevang prapjinpo. Sarbura ta sirung alam arjulo, arjulongsi hem chedam pen hen achili updamsi puthot rit along edamlo. Ajo sirung atum damsi sarbura ke-e ahen chodam-etlo. Rit ithi irui aphi sarbura hen arong chelangdamlo. Ke-e ateng adim hen theklonglesi sirung akengbot si theklong chotlo. Sarbura aning jangjesi hen hem chevangjuilo. Puthot arni sarbura ke sarpi aphan pinkhatlo. Sarpi ne kithi chekrongsi hem arlo ijoipo. Nang abanghong along kachiru paklem klem ra hangkong non. Sarbura kapinkhat atengsi sarpi ke klemlo. Sarpi abang hangkong arjulongsi sirung atum vang pen arjulo. Phi nangpi apotsi kachiru ma? Sarpi abang thakdunlo. Ai po sirung tove nangphu thilotlo. Nangtum kadokave hem arlo dam ra chelangdamtha. Sirung atum hem arlo lutdamsi sarbura adung kedam pen sarpi ke inghap ingkirdun thiplo. Sarbura ta menmen thurplutsi adung kedo nahor achin pen un-an thenglo. Sirung atum hinhin katsi apran chepajoklo. Hen ke-e kethandun pachokche lapen sirung asilur kelangno apotsi areng sunanglo. Hithi rui aphi sarpi ke asopi ahem kedamlo. Lasonso asirung atum thakthakdun longsi sarpi aphan alar kihuiji pusi tovar tonpetlo. Sirung ahur sarpi aphan pulo, nang netum aphan nereng pasodak apot nangphan nangchodetpo. Sarpi pulo, nephan necho tame sita non nebang chungkreng Onglang. Ne sopi ahem chedam dam pen ne bang chepaleng damlang. Sarpi alam arjusi sirung ahur ta sarpi puthot kevangji apor inghong pronglo. Sarpi asopi ahem pen ingtong arlo sibong pen lang lahang pu methan jonni nangthapsi athak pe hungcheklo. Sarpi kevang theklongsi sirung ahur chingrumlo lapen sarpi aphan chekompetlo. Sarpi ta abidi jutsi pulo, tha tha ho ne ingtong che-olang, ladak ne sopi ahem pen ne hem vang-o, nangtum laso chodet tha. Sirung ahur ta adung damsi hen kechoji aphan ronglo. Anke ingtong arlo pen sibong pen lahang nangbarsi sirung ahur aphan untik korlo. Sirung ahur kaphere ajok kadrupsi sarpi ta apran jokplotlo. Anlo. Anlo ma? Oh. Jumepik di, Longbirson kethan atomo, sarbura hen ke-e atomo jume-o di. Oh. Choropiklo, Longbirson aphan, tangte non puthot abongso pen le arjuponlonang. Non puthot Satkuru ahin pen le arjuponlonang. Tangte Satkuru pini kopilo nangkaparjuponji ke radio karju arat atum aphan? Nihang Rongphar. Nihang Rongphar atomo. Oh. To tangte Nihang Rongphar atomo le Satkuru along arjudun hurlonang de. Arleng ne det methang, chinghon chenam, putha chingtong, angri mirlong, do Nilip Rongkhang, laso alun komatsi kabonda lapen kelun chenglo, lake akehai Nihang Rongphar si kebonda lapen chingrumchek. 1920 aningkan Karbi Anglong angbong hachelo. Alangli asarbura amen Joboram Rongphar. Halaso ahut jutang jubat thek muchot ahemsi akehai Nihang Rongphar pirthe vanglonglo. Bihek penta Papihup arong angbong si inut kaprek osomar atum pen rong ro juidamlo, kedam kevang atovar kevang okave lapen angdeng hek lo kacharli adim kevang pen ajok akehai Nihang Rongphar lo kacharlidunji pangchengdunlo. 1928 aningkan sarbura abang Jomukha Kangde High School along amen thapdunsi lo kacharli pangchengdunlo. Noka Ajila Kampur along unsi ensi amen tha chethapdunthulo. Alangli korte Dongka Rongphar lapen Robinsing Rongphar atum si Nihang aphan lo pacharlilo. 1943 aningkan kep angdeng unthasi bangso aningkan Guwahati Cotton Groves lake along charlidunlo. Sita ahem asitak ason dosi BA angdeng pale chit ansi kecharli an amo ington nangkoklo. Rongphar akehai kecharli ahut penta akehai lapen ahampreng aphan kachinghon tet-ek abanglo. Lasi Karbi akehai kangthurji aningkan hang atum along chelangdunsi ason ason alam lapen amei along dunsi akehai Sonbe, Penson Sing Ingti atum pen kepajok amei along cherapdunlo. 1946 aningkan Gohawatpur adung Dipur pu adim Karbi Adombar pu amei amahang theklo. Laso along ta chelangdunsi Karbi atum aphan laso jong ajalir kehang asai klemdunlo. 1948-19 aningkan Karbi Donbar acheng bang Arpu ta denglang. 1951 aningkan Phaikuni achiklo United Mikir North Cachar Hill pu isi jala lo longlo lapen 1952 aningkan pen alangli MLA mandunlo. Alangli ason ason kecharli thur asai klemponlo. Rongpharpi pen chepachorlo. 1955 aningkan akehai Khorsing Terang chevoijui aphi District Council ACEM arpu denglang. Alangli CEM arpu keklem ahut rong kethe keseng a-Karbi osomar lo kecharlivek nangji lapen kani kepase asai klem jalinlo. Rong kethe keseng pen arong tin lo kecharli ahem pakipakim kejun alang kipi lapen jutang jutbat klemlemponji asai plenglo, plengle. Aphrang 1958 aningkan arlong alangli arong chevoijui pen ajok Karbi akehai angbong si ton thedung si kedo. La-an avelo ma? Non asi kaprek kaparjuji ason dolang ma? Pilo non aparjuji ke hirjir amen? Himromrom. To tangte chengoi hirjir. Therepo mahim, lemtem chonambim, dam-ong karasi, hithi aruntin, tika arlengding, chelo din nangbim. Therepo mahim, chejan chek achin, lemtem mulamjim, bahar pon lingling, klobuk kiringri, therepo mahim, humromrom sar sangtin. Ketok abang? Bidor Sing Kro. La-an avelo ma? Kono English dola. English? English poem? To tangte English poem le arjudun thulo nang. What is pink? A rose is pink by the fountain brink. What is red? A poppy is red. It is barley bad. What is blue? The sky is blue where the clouds float through. Okay, what is white? A swan is white, sailing in the light. What is yellow? Pears are yellow, rich and ripe and mellow. What is green? The grass is green with small flower between. What is violet? Clouds are violet. Two in the summer, two in the light. What is orange? Why an orange? Just an orange. La-an avelo ma? Choropiklo, anuttin abongso aphan setame. Tangte non anuttin abongso aphan karjuponji alam ke lapulo. Non bongso Satkuru aphansi arjuponpo. Nangtum school along nang favorite teacher mate nang ning kachingsam nang teacher amen thanji ma? Samrika Timungpi. Laso miss si nang favorite teacher lo ma? Pi apotlo nang favorite teacher ke? Ne lo kacharli nangthanpik. Tangte non Longbirson aphansi arjuponpo. Nangphan setame lason tholo, nang favorite teacher ke komatlo? Sampri Timungpi. Pi apotlo Sampri Timungpi nang favorite teacher ke? Arnivang ta nangthan, oh, kethan mesen apot. Choropiklo, tangte non Sar Kanghon aphansi arjuponpo, nang favorite teacher matlo? Sikha Hansepi. Sikha Hansepi. Pi apotlo Sikha Hansepi nang favorite teacher ke? Hindi apot kethan mesen apotsi ning hang-o. Kethan mesen apot. Tangte non Athir aphansi arjuponpo. Bongso Athir, nang favorite teacher matlo? Rubika Kropi. Pi apotlo Rubika Kropi nang favorite teacher ke? Kethan me-o apot. Choropiklo. Non puthot Prakash aphan setame sonthotsi karjuponpo. Nang favorite teacher amen thanji ma? Favorite teacher amen ke Rubika Kropi. Pi apotlo favorite teacher Rubika Kropi ke? Kethan mesen apot. Kethan mesen apot. Choropiklo. Tangte choropiklo anuttin abongso aphan setame pini ke apor alam ta dokok apot tomo kethan hirjir kehir ke lapu-an le ingtonponkok lonang, lasi nanglitum aphan setame puthot choro parpiklo, nanglitum dak vang pen tomo hirjir kaparjupon thek apot, lasi puthot Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Kardom.